Hongkong. Hah? Tapi jadi pengen ke Hongkong. Hah? Ngapain lu? Lo Jackie Chan lu? Lagu Cina. Wong makan ngek ngek. Makan siang udah dateng. Makan nih. Keluar, kan tikusnya gampang tuh jadi makan padinya. Tadi bawa teman-temannya pesta pora dia. Waktu Tuhan bagi-bagi otak, lu pada kemana sih lu? Kita kemana ya? Lupa gue. Udah, sekarang lu balik lagi masukin tuh padinya lagi. Cepetan! Iya, iya. Siap nih. Nih, buat gaji lu berdua. Kagak ada kenaikan apa, Ki? Ntar, pas kuda pakai sepatu balet baru naik gaji lu. Oh, seharusnya tuh kita bersyukur masih bisa dapat gaji. Secara warga desa di sini kan pada miskin, jadi kagak bisa bayar pajak buat bayar gaji pamong praja kayak lu pada. Asal lo tahu, kalau kagak ada Nyai Banda, nih kagak keluar semua nih gaji lu nih. Di satu sisi, pajak dari Nyai Banda nolong gaji kita. Di sisi lain, kelakuannya sama para warga benar-benar bikin bete. Nah, itu dia. Ide mah ngambil lu semua kayak makan buah si malakama, Pan. Hah? Gedek banget sama Nyai Banda, tapi perlu duitnya juga buat bayar gaji lu pada. Enaknya tuh Nyai diapain? Ditiup aja ubun-ubunnya. Sekali. Iya, bukan. Udah dah, lo cabut dah. Lu gua kasih kan dulu gaji lo. Kita kan mau berburu. Gue bawa tombak, James bawa panah. Nah, lu bawa apaan? Tuh, kuku doang. Loh, kok gunting kuku? Nanti kalau ada hewan yang berkuku tajam, kita gunting dulu kukunya biar nggak cakar kita. Emang lu kerja di salon gunting kuku orang? Sebelum lu guntingin kuku tuh hewan, pala lu udah dimut duluan. Mati. Mana sih? Berarti gua nggak bisa ikut berburu dong. Ya, dia nangis. Badan doang gede, tapi cireng. Udah. Sekarang lo ikut kita berburu dah. Ntar kalau kita dapat rusa sama kancil, kita jadiin tuh lauk bakal pesta ulang tahun aye, ye? Ah, apaan tuh? Scorpion. Itu kepiting. Ah, ya udahlah. Aduh, lu pakai ini dong, pakai panahnya lu nembak. Yah, gak nyampe, lu aja yang nembak. Gemeteran, gak bisa. Udah kita kabur aja yuk. Ngap banget di dalam ini. Mi. Sepi. Iya. Pulang yuk. Masuk. Masuk. Ya kan sepi, nggak ada orangnya. Lah justru itu yang kita tunggu. Kita kesini mau maling, bukan minta sumbangan. Oh iya. Tapi kan di sini sepi. Kalau sepi nggak ada tantangan, ntar skill kita nggak terasa. Lu kalau mau tantangan jangan ikut maling. Ikut apaan? Benteng Takeshi. Iya. Lu yakin di rumah sepi? Gue yakin banget. Lu bisa tahu dari mana? Orangnya sampai Januari ikut lomba. Yang punya rumah sampai Januari ikut lomba? Lomba apaan? Agustusan. Sejak kapan Agustusan pindah jadi Januari, Mi? Namanya aja Agustusan. Ya udah pasti bulan Oktober lah. Gue cek dulu, gue cek dulu, gue cek dulu, gue cek keadaan rumah. Cahaya, cahaya. Lo kata gue anak ayam, lo kasih beginian. Ah, lo mah nggak soulmate lagi sama gue lo. Awas deh pokoknya lu. Eh, siapa nih? Setan bukan? Lu siapa? Lu siapa nih? Bang. Ayo maling bang, jadi apa-apain bang? Maling lu, maling lu, maling. Jam segini pakai baju gini, lu maling lu ya? Lu maling lu ya? Mi, gebukin Mi, Mi, gebukin Mi, gebukin, gebukin, gebukin. Abang, maling lu. Mau jadi apa warga kampung sini kalau maling lu? Gebukin Mi, gebukin Mi. Bisa maling. Lo emang nggak digebukin? Ya, saya kan udah gede bisa gebuk sendiri nih kok. Ayo, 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 ayo. Saya udah gede, bisa gebuk sendiri. Lu ngapain di sini? Ya mau maling bang, masa mau berenang? Dangki. Udah, ah. Yang namanya maling itu Oh, iya. sendiri sendiri. Kita rekrut. Rekrut. Sini dulu. Mendingan lo jadi tim kita. Ah. Masalah pembagian kita pasti 50-50, kita adil. Gua 50, 50, Hah? Umi 50, Iya. 50. Lu Nggak dibagi bang? nggak usah. Kasih sedekah gitu dikit bang. Ya, ya. Pokoknya kalau kita dapat hadiah langsung kita bagi-bagi. Oh iya. Motor, kalau misalkan dapat motor. Misalnya kita dapat motor, Nih, badannya motor. lu badannya, gue joknya, Gue Kalau saya bang? lu tumpahan bensin. Gimana? Oke nggak? Ya udah pokoknya bagaimana aksi kita mencuri rumah ini, mendingan kita tonton ada satu pencurian, Iya benar. yaitu lenong legenda yang berhasil mencuri hati masyarakat seperti ini. Kembali ke lagi. Ki Demang. Ki Demang. Ki. Duh, kenapa nih? Tegang banget. Ki duduk, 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 duduk. Apa nih? Gini Ki, Aye sama bini Aye mau minjem duit 3 gobang aja buat bayar bunga pinjaman kepada Nyai Banda. Kalau enggak rumah kita disita. Tolong dong Ki Demang. Udah, kasih aja duit pajak yang dibayar sama Nyi Banda. Iya. Sebentar ya. Ayo ke dalam dulu. Makanya jangan kegoda minjem duit, apalagi sama rentenir. Yang ngerentenin sama pinjem duit dari rentenir sama aja dosanya. Habis waktu itu kita kepepet. Kepepet kenapa? Jadi gini ya Nyi, waktu itu Nya Aye pan sakit. Nah, untuk nyenengin hati Ma Aye, kita bawa jalan-jalan tuh ke Hong Kong. Ya namanya juga orang tua tinggal separoh Nyi. Ya sekalian kita jalan-jalan. Waduh, mewah banget. Orang sakit dibawa jalan-jalan ke Hong Kong. Lah Aye, paling jauh dibawa sama laki Aye ke warung jamu. Dicekokin jamu Mas Pangi juga beres. Udah baik, disuruh nyuci baju sama laki Aye. Bangetan emang. Tapi sekarang nyanyi masih pada ada. Masih ada di Hong Kong. Oh, di Hong Kong ngapain? Nikah sama orang Hong Kong. Di Hong Kong ya senang-senang. Anaknya di sini ngutang sama rentenir. Nih, duitnya. Abis itu lo jual sawah lo. Terus lo bayar utang lo sama Nyai Banda. Terus lo bayar juga utang lo sama gue. Sisanya, lo beliin kebun buat usaha lo ya. Aduh, makasih banyak ya Ki ya. Sama-sama. Begitu, Aye berdua pamitan ya Ki ya. Nih, permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya bang. Yang ngutang ke Hong Kong. Hah? Tapi jadi pengen ke Hong Kong. Hah? Ngapain lo? Lo Jackie Chan lo? Lagu Cina. Makan ngek ngek. Makan siang udah dateng. Makan nih.